Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкула палӑртнӑ. Унта Чӑваш Енри тӑхӑр учреждени кӗнӗ. Республикӑри ялсенче пысӑк экран ҫинче кинофильмсем кӑтартма пуҫлӗҫ. Ял кинофестивалӗ проектпа килӗшӳллӗн киномобиль ҫула тухать. Ҫулсем пӑрлак ан пулччӑр. Ҫул-йӗр тирпейлекен организацисем 29 пин тонна ытла хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ен спикерӗ Николай Федоров паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗл пулчӗҫ. Унта вӗсем юридици факультечӗн хастар студенчӗсемпе калаҫрӗҫ. Студентсен умне тухса калаҫнӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх университечӗ республикӑри пӗлӳпе ӑслӑлӑх центрӗ пулнине палӑртрӗ. Раҫҫей Вӗренӳ министерствин кӑҫалхи мониторингӗпе килӗшӳллӗн асӑннӑ учреждени чи эффективли. Чӑваш Енре ҫамрӑксене пулӑшасси патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине ҫирӗплетрӗ регион ертӳҫи. Унӑн пӗрремӗш ҫырӑвӗ те «Ҫамрӑксене шанмалла» ятпа тухнӑ. Унта ҫитӗнекен ӑрӑва пулӑшма патшалӑх шайӗнче йышӑннӑ мелсемпе паллаштарнӑ. Ҫак ӗҫе малалла тӑснине пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Ҫамрӑксене хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме грантсем панине, ачасемпе ҫамрӑксен общество пӗрлешӗвӗсене укҫан пулӑшнине каларӗ. Студентсене республика тата халӑхсем хушшинче иртекен мероприятисенче хастар пулнишӗн тав турӗ. Паян аслӑ шкулсем питӗ нумай юрист вӗрентсе кӑлараҫҫӗ пулин те патшалӑх органӗсенче специалистсем ҫитменнине пӗлтерчӗ. Николай Федоров республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗсемпе килӗшнине каларӗ. Студентсене карьера тунӑ май укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илесси мар, яваплӑх, шанӑҫа тӳре кӑларасси малта пулмаллине палӑртрӗ. Университет ректорӗ Андрей Александров аслӑ шкулӑн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ, Николай Федорова ҫӗнӗ должноҫпа саламларӗ. Хӑнасем студентсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Вӗсене ҫамрӑксен пуҫарулӑхне патшалӑх шайӗнче мӗнле хавхалантарма палӑртни, граждан обществине йӗркелес ӗҫри ҫамрӑксен вырӑнӗ тата тӗнче политикинчи лару-тӑру кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев ыйтусене хуравланӑ май Чӑваш Енпе ҫӗршыв пуласлӑхӗ ҫамрӑксен аллинче пулнине, правительство социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене ҫул панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Туристсене илӗртес тата хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене канма меллӗ майсем туса парас тӗллевпе Чӑваш этнопаркне тума пуҫланӑ. Унӑн строительствине паян республика правительствинче тишкерчӗҫ. Ӗҫлӗ канашлура Чӑваш Ен этники туризм кластерӗн строительствине тишкерчӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкар районӗнчи Ясна тата Шупашкар пилӗк ҫул тултарнине халалланӑ паркра Амазони этнокомплекссем хута каймалла. Инфраструктура объекчӗсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ясна этнокомплексра шыв, газ тата электричество кӗртнӗ. Республикӑри культура министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Константин Яковлев каланӑ тӑрӑх, ҫул-йӗр сарас ӗҫ вара кӑштах тытӑнса тӑрать. Ҫула тикӗслеме ҫеҫ ӗлкӗрнӗ. Планпа килӗшӳллӗн ӗҫе чӳк уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Амазони этнокомплексра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Техника ӗҫлет. Ҫул валли вак чул хума пуҫланӑ. Йывӑрлӑхсемсӗр мар, подрядчиксем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламаҫҫӗ-мӗн. Икӗ этнокомплексра та урам енчен электричество ҫути ҫук. Укҫа-тенке уйӑрнӑ, анчах та ҫул хатӗр пулманран юпасем лартаймаҫҫӗ. Федераци укҫипе вара вӑхӑтра усӑ курмасан каялла тавӑрса памалла. Иван Моторин премьер-министр йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тума хушрӗ. Коммерциллӗ организацисемпе тата инвесторсемпе ӑнланмалӑх ҫурални пулмалла мар. Кашнийӗн хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Республикӑри ҫул-йӗр организацийӗсем хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Подряд организацийӗсем ятарлӑ хутӑшсем туянаҫҫӗ, техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Транспорт министрӗ Владимир Доброхотов хӑйӑр базине ҫитсе лару-тӑрӑва тишкерчӗ. Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ хӑйӑр бази чи йывӑр ҫул вырӑнне пӑхса тӑрать. Талӑк хушшинче кунта 40 пин ытла автомобиль иртсе каять. Хӗл кунӗсене ҫу кунӗсенчех хатӗрленме тытӑннӑ. Ятарлӑ техника та тӗрӗслев витӗр тухма ӗлкӗрнӗ. Ҫак базӑна чи ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче сивӗсем тӑнӑран машинӑсем ҫӗрӗпех ҫулсене хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. Ӗҫлет просто веҫех хӑйӗн ҫинче пульт управлени кабинӑран. Сапма пулать тӑварпа та, хӑйӑрпа та, песчано-солевой смеспе те и рассолпа. Хӗл кунӗсем тӗлне техникӑсӑр пуҫне ятарлӑ хутӑшсем те хатӗрлеҫҫӗ. Паян республикӑри ҫулсене регенерат хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр ӗҫченӗсем бордюрсемпе светофор вырӑнӗсене пӑхса тӑраҫҫӗ. Республикӑра вырнаҫнӑ 20 хӑйӑр базинчен 19-шӗ хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗр. 29 000 тонна хӑйӑр, ҫавӑн чухлех хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ, 3000 ытла тонна регенерат хатӗрленӗ. Чӑваш автодорӑн хальлӗхе ҫителӗклӗ мар-ха, пин ытла ҫухрӑм ҫула пӑхса тӑрать вӑл. Ҫитменлӗхсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Раҫҫейри вӗрентӳ министерстви ҫӗршыври чи лайӑх 500 шкула палӑртнӑ. Кӑҫал списока ҫӗнӗ майпа йӗркеленӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен кӑтартӑвӗсем вырӑнне тӗп экзамен балӗсене тӗпе хунӑ. Чи пысӑк кӑтартусем Питӗрпе Мускав шкулӗсен. Чӑваш Республикинчен тӑхӑр шкул 500 шкул йышне кӗнӗ. Кӑҫал рейтинга 81 регион кӗнӗ. Чи лайӑххисене тӗрлӗ ене кура палӑртнӑ. Ачасем тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑнхи патшалӑх экзаменӗсене мӗнле ҫырнине тата олимпиада кӑтартӑвӗсене пӑхнӑ. Кӑҫал списокра Чӑваш Енрен пӗлтӗрхинчен виҫӗ шкул нумайрах. Шупашкарти иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш тата 44-мӗш лицейсем, пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш гимназисем тата 61-мӗш шкул. Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназипе 18-мӗш лицей кӗнӗ. Паян алла кӑранташ киҫтӗк тытса ҫеҫ мар, компьютерпа та ӳкерме май пур. Асамат кӗперӗ курав центрӗнче ача-пӑчана компьютер графикине алла илме вӗрентеҫҫӗ. Асамат кӗперӗ ӳнер шкулне ҫӳрекенсем аслисем пулӑшнипе графика программисемпе ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, ачасем мультфильмсем ӳкереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ программӑра ӳкерчӗксемпе сӑн ӳкерчӗксене улӑштарма пӗлеҫҫӗ. Ку ачасемпе танах сывлӑх енчен хавшаккисем интернет урлӑ ҫыхӑнса пӗлӳ пухаҫҫӗ. Вӗсем ӳкереҫҫӗ, тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ. Килтен тухайманнисене ку сывлӑхне ҫирӗплетме те, чун канӑҫне тупма та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ятпа ырантан пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш фестиваль уҫӑлать. Кӑҫал сцена уявне ют ҫӗршыври икӗ ушкӑн тата Раҫҫейри ҫичӗ пукане театрӗ хутшӑнӗ. Режиссерсемпе актерсем сусӑр куракансене пукане спектаклӗсемпе савӑнтарӗҫ. Шӑпӑрлансем Беларуҫри Витебск, Казахстанри Караганда тата хамӑр ҫӗршыври Ӗпхӳ, Белгород, Ижевск, Симферополь, Курган, Ҫырчаллӑ, Шупашкар театрӗсен пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех ку фестивале Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Жюри членӗсем тӗнчери пукане театрӗсенчи ӑстасем. Мускаври Станислав Железкин, Хусанти Нияз Игламов, Германи режиссерӗ, сценарисчӗ тата драматургӗ Арнольд Бородичанский. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкар кураканӗсем пресс-конференцие, семинар-практикумсене тата ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Спектакльсене Пукане театрӗнче, республикӑри сусӑр ачасен реабилитаци центрӗнче, Шупашкарти начар куракан ачасен интернат шкулӗнче кӑтартӗҫ. Интернат шкулта Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартнӑ икӗ ҫӗнӗ спектакле кӑтартӗҫ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Пукане театрӗ лартнӑ «Чӑн-чӑн сюрприз мӗн вӑл?» ятлӑ ҫӗнӗ постановка. Ача вӑл пӗрре те нумай, саккӑрта сахал теҫҫӗ халӑхра. Чӑваш Енре усрава илекен ҫемьесем нумайланнӑ. Ку патшалӑх пулӑшӑвӗ ӳссе пынипе те ҫыхӑннӑ. Тӑлӑх ачасене ҫемьене илекенсем республикӑра йышланнӑ. Ҫемье хӳттинче ӳсес кӑмӑллӑ ачасене ятарлӑ банка кӗртнӗ. Юлашки пилӗк ҫулта Чӑваш Енре пурӑнакан 60 ытла тӑлӑх ача ҫӗнӗ атте-анне тупнӑ. Банка кӗртнӗ виҫӗ ача тӑван ашшӗ-амӑшӗ патне таврӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫемье ӑшшисӗр 189 ача ӳсет. Вӗсем те ҫывӑх ҫын ӑшшине туйса ӳсес шанчӑкпа пурӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейре Вӑрман пурӑн пуҫару иртрӗ. Ӑна ҫынсене йывӑҫ лартма хавхалантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви тата регионти экоэкологи пӗрлешӗвӗ ҫак акцие Чӑваш Енре ирттерме пулӑшнӑ. Йӑлӑмри вӑрмансем 2010-мӗш ҫулта пысӑк инкеке лекнӗччӗ. Пушара пула йывӑҫсем гектарӗ-гектарӗпе ҫуннӑ. Ҫут ҫанталӑка пулӑшас тӗллевпе ҫамрӑксем тӗрлӗ акцисене тухаҫҫӗ. Сӑтӑр тунӑ вырӑнсене ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ, ҫӗнӗ хунавсем лартаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак пуҫарусем канмалли кунсенче ӑнӑҫлӑ тата пысӑк йышпа иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Атӑл леш енче «Вӑрман пурӑн» акци вӑхӑтӗнче 10 000 ытла хыр лартнӑ. Ку пысӑк та яваплӑ ӗҫе ҫӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Велосипедпа 12 000 ҫухрӑм парӑнтарнӑ Никита Васильев икӗ ҫуллӑх ҫул ҫӳреве тухасшӑн. Халӗ вӑл Дагестан, Армени, Узбекистан, Кӑркӑсстан тата Туркменистан ҫӗршывӗсене ҫитсе килнӗ. Ку ҫул ҫӳрев 14 уйӑха тӑсӑлнӑ. Хальхинче унӑн ҫулӗ Пушкӑрт, Тутар, Оренбург облаҫӗсем урлӑ выртӗ. Малалла вара вӗҫсӗр-хӗрсӗр Казахстан пушхирӗсем пуҫланӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вырӑнти халӑх пурнӑҫӗпе паллашасси тет Шупашкар каччи. Ҫулҫӳревсене килӗштересси пӗтӗмпех ача чухнехи парнерен пуҫланнӑ. Пӗр самантра тӗнче атласне тӗпчесси Никитӑшӑн чи юратнӑ ӗҫ пулса тӑнӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене ҫитсе курас шухӑш вара кунран-кун вӑйлӑланса пынӑ. Малтанах вӑл Чӑваш Ене ҫаврӑннӑ, 18 ҫул тултарсан Беларуҫ, Украина хулисене ҫитсе килнӗ. Ҫакӑнтан ҫул ҫӳрев асамлӑхӗ ҫавӑрса илет те ӑна. Хӑйпе пӗрле вӑл чи кирлине ҫеҫ илет: палатка, ҫывӑрмалли вырӑн, ҫӗҫӗ, хуран тата атлас. Пӗччен аякри ҫӗрсенче ҫӳресси пӗрре те хӑратмасть Никитӑна. Тусем ҫинче ҫеҫ шаккалсен сасси шиклентерет тет вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче Никита Шупашкарти географи факультетне пӗтернӗскер пуласлӑхне вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Хальлӗхе вара ӑна икӗ ҫуллӑх ҫул ҫӳрев йыхравлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче республикӑра ял кинофестивалӗ пуҫланать. Электронлӑ та кинодокументаци архивӗ йӗркеленӗ проект регионсен хушшинчи конкурса ҫӗнтернӗ. Фестивале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене паян Чулхулара чыслаҫҫӗ. Грантпа усӑ курса архив хӑйӗн фондне вӑрҫӑ пирки ҫырнӑ произведенисем тӑрӑх ӳкернӗ фильмсемпе пуянлатнӑ. «А зори здесь тихие», «Единичка» тата «Тумане» ятлӑ картинӑсене ҫак ҫулсенче ӳкернӗ. Паян ялсенче пурӑнакансен фильмсене пысӑк экран ҫинче курма май ҫук. Ҫавӑнпа та ял кинофестивальне ирттерме шутланӑ та. Ятарлӑ оборудовани вырнаҫтарнӑ киномобиль ҫула тухӗ. Кинофестиваль 5 кунра республикӑн 5 лапамне ҫитӗ. Вӗсем Етӗрнепе Ҫӗрпӳ хулисем, Муркашпа Элӗк салисем тата Кӳкеҫ поселокӗ. Эстафетӑна пӗрремӗш йышӑнаканӗ Етӗрне. Кунта юпан 19-мӗшӗнче 13 сехетре уява хаваслӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Фестиваль программине литература произведенийӗсене тӗпе хурса ӳкернӗ фильмсене кӗртнӗ. «Испанец», «Эльвишу» тата ытти киноӗҫсене тӳлевсӗрех курма май пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевидени МКАВ Чебоксары хаҫатпа пӗрле «Зажги» проект пуҫлать. Ӑна ҫамрӑк талантсене сцена ҫине тухма май туса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енӗн ҫурҫӗр енче тымарланнӑ авалтан чи илемлӗ чикавӑр тӗп хуламӑр Шупашкар. «Зажги» проект кастингне ҫӗршер хӗрачапа арҫын ача килнӗ. Пӗрисем хӑйсен ӑсталӑхне кружоксемпе студисенче туптаҫҫӗ, теприсем вара хӑйсен тӗллӗн вӗренеҫҫӗ. Чи лайӑххисен шутӗнче пулас тесен сцена ҫине тухас умӗн тӑрӑшса хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа та ачасем темиҫе уйӑх маларах репетици ирттерме пуҫланӑ. Пулас артистсен ҫи-пуҫӗ те тӗлӗнмелле хитре. Кунта Асамат кӗперӗнчи пур тӗс те ялкӑшать-тӗр. Сцена хыҫӗнче хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ хӗвӗшӳ. Проекта хутшӑнакансем-ши е вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ытларах пӑлханать-ши? Ку ыйту хуравне эпир ҫав-ҫавах тупаймарӑмӑр. Конкурсра икӗ енпе тупӑшаҫҫӗ – вокал тата хореографи. Чи ҫамрӑккисем ҫичӗ ҫулта, аслисем 16 тултарнӑ. Жюрире ларакансем Шупашкарти паллӑ вокалистсем, ташӑ ӑстисемпе педагогсем. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – чӑн-чӑн ҫӑлтӑра тупса палӑртасси. «Зажги» проект темиҫе тапхӑрпа иртет. Финала 10 ача тухӗ. Вӗсенчен кашни пирки эпир уйрӑм репортаж хатӗрлӗпӗр. Республикӑри чи пултаруллӑ ачасем мӗнле пурӑннипе, мӗнпе кӑсӑкланнипе, мӗн пирки ӗмӗтленни пирки каласа парӑпӑр. «Зажги» проект пысӑк гала-концертпа вӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чаплӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Пулас ҫӑлтӑрсем сцена ҫинче мӗнле ҫунтарнине Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче кашни кӗҫнерникун 20 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.